Tere kõigile ka minu poolt ja mul on tõesti täna väga hea rääkida teemal, millega me alustasime juba meie kõige esimeses seminaris ja tänaseks on see edasi liikunud kohta, kuhu me seda tahtsimegi liigutada. Kui me rääkisime kõige esimesel koosolekul tegelikult murest seoses koosolekute läbiviimisega, nagu Karin ka ütles, siis eri olukorras on nende läbiviimine keeruline. Ta ei ole küll takistatud, ilmselt Karin ei oleks trahvi saanud selle tõttu, et kui sa hoiad mitte avalikus ruumis, ehk näiteks kas või meie kontoris koosolekul inimestel 2 meetrist vahet, siis kõikide reeglite järgi oleks see lubatud ja sellisel viisil neid koosolekud ka läbi viiakse, aga väga paljudel ühingutel see tegelikult ei ole võimalik. Ja tõepoolest pärast meie esimest webinari me pöördusime siis advokatuuri, tööandjate keskliidu, teenusmajanduskoja, Finance Estonia, Eesti era- ja riskikapitali assotsiatsiooni, kindlustusseltside liidu ja Nasdaqi toel justiitsministeeriumi poole ettepanekuga muuta äriseadustiku ja teisi seadusi, mis puudutavad ka mittetulundusühingut, sihtasutust ja tulundusühistuid. Ja lisaks saatsime siis äriõiguskomisjoniga, mille liikmed oleme ka mina ja Karin, 1. aprillil ka omapoolse eelnõu ja ettepanekud seadusemuudatuste osas. Ning täna mul on hea meel tõdeda, et justiitsministeeriumi poolt valminud eelnõu, mis on saadetud Vabariigi valitsusele heaks kiitmiseks, sisaldab suures osas kõiki meie ettepanekuid. Ja tegelikult toovad seadused asemele koosolekute korraldamiseks ja otsuste vastuvõtmiseks kõik need võimalused, mis ammu oleks pidanud siin olema. Nii et äriõiguse seisukohalt kindlasti see kriis on õiguse arendamise mõttes väga positiivne, et kui teistel on keerulisem, siis mul on tunne, et siin me saame väga hea nagu tulemuse. Ja kuigi seadus ei ole veel vastu võetud, on siis Justiitsministeerium valmistanud ette tsiviilseadustiku üldosa seaduse ja teiste seaduste muutmise seaduse, mis toob kaasa põhimõtteliselt 3 kõige suuremat erisust. Et seaduse kõige suuremaks eesmärgiks on kaotada siis ära kõiksugused erinevused erinevate juriidiliste ühingute liikide vahel. Täna on füüsilisel koosolekul võimalik võtta kõikidel otsuseid vastu, mõnel ühingul on võimalik käeli anda enne, mõnel ühingul on võimalik otsuseid vastu võtta koosolekud kokku kutsumata ja need erisused on suhteliselt seaduse muudatuste käigus tulnud sisse juhuslikult. Ja mingit põhjust või alust nende eristamiseks ei ole ning tegelikult täna luuakse siis kõikidele ühingutele võrdne võimalus võimaldada koosolekul osalemist elektrooniliste vahendite kaudu, mis tähendab seda, et tulevikus on võimalik koosolekuid kas tervikuna või osaliselt viia läbi siis elektrooniliste vahendite kaudu. Lisaks saavad kõik ühingud oma kõrgema juhtorgani tasemel võimaluse võtta otsuseid vastu koosolekut kokku kutsumata ning aktsiaseltsi ja osa ühingu puhul säilib siis õigus anda oma hääl otsuse eelnõu osas ka enne koosolekut ning lihtsustatakse siis tegelikult hääle andmise vormi nõudeid. Ja kindlasti on oluliseks muudatuseks see, et kui täna oli näiteks enne koosolekut hääletamine lubatud juhul, kui põhikiri seda ei keela ja vastupidi juhul, kui põhikiri seda lubab, siis nüüd luuakse need võimalused kõikidele ühingutele vaikimisi. Ehk põhikirja roll on siis kas neid kordasid täpsustada või siis põhimõtteliselt on võimalik ühingutel ka keelata seadusest tulenevate võimaluste kasutamine. Aga järgmisel slaidil ma näitaksin kõige sisulisema muudatuse ära, mis siis puudutab elektrooniliste vahendite abil koosoleku korraldamist ning selleks, et see oleks kõikide ühingute ja kõikide ühingute erinevate organi liikmete suhtes ühesugune ja ühetaoline, on see säte lisatud tsiviilseadustiku üldosa seadusesse ning selle säte kohaselt siis te näete siin sõnastusest, et võimaldatakse koosolekul siis osaleda elektrooniliste vahendite abil füüsiliselt kohal olemata ja mis on oluline nende asjade puhul on jälgida siis neid nõudeid, millele see on keskkond peab vastama, et seda on võimalik sellisel viisil läbi viia siis, kui koosolekud viiakse läbi reaalajas 2-suunalise sideabil, see peab olema siis võimaldama siis nii kõne kui ka pilti näha ilma ajalise viivituseta või siis muul sarnasel viisil ja peab olema kõikidel osalejatel analoogne võimalus koosolekut jälgida selle sõna võtta, küsimusi esitada, ettepanekuid esitada, hääletada, eri arvamusi esitada. Ehk kõik need samad õigused, mis on täna
täna kõikidel füüsilistel koosolekutel peavad säilima ka elektroonilise koosoleku puhul. Ja muus osas siis hakatakse nendele koosolekutele kohaldama vastava organi koosoleku otsuse tegemise kohta sätestatud, ehk ikka tuleb seal osalejad registreerida, tuvastada nende isikusamasus, esindusõigus, teha koosoleku protokoll. Erisus tuleb protokolli allkirjastamisel, et protokolli siis mitte protokolli allkirjastamises, vaid protokollile lisatavas nimekirjas, kus siis osalejad, kes osalevad elektrooniliselt, kantakse siis nimekirja juhatuse poolt ja tehakse märge, et nad osalesid elektrooniliste vahendite kaudu. Meil oli ka ette saadetud küsimus, et kuidas seda siis nagu päriselt läbi viia. Ja põhimõtteliselt on olemas meil erinevaid keskkondi, mis täna võimaldavad viia koosolekuid läbi. Mida tasub arvestada on see, et ükski keskkond, mis on siin slaidil toodud ja mida me tihti koosolekute tegemiseks kasutame, ei võimalda tegelikult eraldi isiku tuvastamist mingil väga turvalisel viisil ning nad ei sisalda ka hääletusplatvorme. Meie teada Veriff on pakkumas tuvastamisteenust ja on töötamas välja lahendust, kus siis tema tuvastamisteenus oleks seotud mõne koosoleku platvormiga. Et kindlasti erasektoris neid lahendusi tuleb. Samas hääletusplatvormi osas ei ole Eestis laialdaselt kasutusel olevate keskkondade suhtes ühtegi sellist, mis sisaldaks nagu kogumis ka seda hääletusplatvormi osa. Ehk kindlasti on see nagu paras pähkel siis koosoleku korraldajale leida see viis, kuidas siis leida keskkond, kus sa suudad kõik osalejad tuvastada, tuvastada nende isikusamasuse, esindusõiguse alused, lasta neil jälgida ja sõna võtta ja pärast ka tuvastada hääletustulemused. Et kindlasti on, kui on kuni 10 liiget, et siis või Zoom, mis lubab ekraanile, seal isegi, ma ei teagi, kas 12 inimest või palju, et kui on selline ühing, kus kõik need liikmed on tegelikult teada juhatusele nägupidi ja saamegi osaleda nii nagu põhimõtteliselt, kui mina, Liisu ja Karin ja Norman istuksime siin täna neljakesi ja ma kõiki tean, siis on mul võimalik tuvastada need isikud läbi videovahenduse. Kui nägupidi ei tea, no siis kindlasti on üheks võimaluseks see, et paluda isikul panna oma ID-kaardi siis koopia näiteks enda siia kõrvale ja teha sellest pilt, et no see peabki siis sõltuvalt ühingu olemasolust osanike või aktsionärid või liikmete struktuurist ja asjaolude siis otsustama, kuidas need asju läbi viia, mis lahenduse kaudu ja mida täpselt nende siis turvalisuse ja tuvastamise ja hääletamise nõuete järgimiseks ette võtta, et arvestama peab, et koosolekute läbiviimise eest siis vastutab tegelikult selle korraldaja ja kui see väga keeruline on, siis kindlasti ei pea seda viisi nagu võimaldama. Nii, aga ma räägin edasi ka veel siis paarist võimalusest, mis nüüd siis loodi. Et nagu teada, siis varasemalt või seni ajani on olnud võimalus koosolekut kokku kutsumata vastu võtta osaühingu osanikel, aktsiaseltsi nõukogu liikmetel ja korteriühistutel. Nüüd siis antakse täpselt samasugune võimalus kõikidele mitteturundusühingutele, sihtasutuste nõukogule ja lihtsustatakse selle kasutamist ka tulundusühistute poolt, kui tulundusühistutel jääb endiselt nõue, et nemad saavad seda teha siis, kui selline võimalus on ette nähtud põhikirjas. Ja see protsess on võrdlemisi lihtne. Juhatus või siis nõukogu esimees saadab välja otsuse eelnõu ja annab kõikidele liikmetele aja hääletamiseks. Kui ühingul on aktsiaseltside puhul rohkem kui 50 aktsionäri, siis on lubatud avaldada see eelnõu üleriigilise levikogu päevalehes ja ka kodulehtedel. Kõik liikmed avaldavad siis oma seisukoha juhatuse poolt antud tähtajaks. Kes oma häält ei anna, tema siis loetakse otsuse suhtes vastu hääletanuks. Ja seisukohtade alusel koostab juhatus hääletusprotokolli ja saadab selle viivitamatult kõikidele liikmetele. Aktsiaseltsi puhul on erisus, et see avaldatakse siis samas korras nagu tavaline protokoll 7 päeva jooksul hääletustähtaja lõppemisest. Kõik seisukohad ja vastu hääled lisatakse protokollile. Protokolli nõuded on samad, mis nad on olnud seni osaühingutele.
Ja väga oluliseks erisuseks on see, et kõiki neid otsuseid saab siis võtta vastu lihthäälte enamusega, kui seadus või põhikiri ei ole sätestanud kõrgemat häälte enamuse nõuet. Ehk ta põhimõtteliselt võimaldab asendada koosoleku puhtalt eelnõu hääletamisega ja ma arvan, et tänasel päeval, kus isikutele koosoleku võimaldamine sellisel viisil, mis on kooskõlas kõikide kehtestatud piirangutega, või siis ka elektroonilise platvormi leidmine nii kiiresti, et saaks võtta näiteks vastu majandusaasta aruande kinnitamise otsuse, on suhteliselt suur väljakutse ettevõtetele, siis kindlasti see võimalus võtta otsuseid vastu koosolekult kokku kutsumata lihtsustab seda. Erisused on korteriühistute ja MTÜde osas, kus siis lihtsustatakse ühte suurt muret, mis on MTÜdel pikalt olnud ja korteriühistutel ka, et siiani on pidanud siis kõik koosolekul osalejad allkirjastama nimekirja omakäelised ja see omakäeliste allkirjadega nimekiri on tulnud esitada registrile ja see on kõikide suur peavalu. Nüüdseks on siis leitud lahendus, et kuigi koosolekul osalevad isikud peavad allkirjastama omakäeliselt elektrooniliselt osalevate isikute puhul siis märgib juhatus sinna, et nad osalesid, siis protokollile, mis esitatakse äriregistrile, enam ei pea originaalnimekirja juurde lisama. Ja kindlasti, mis on oluline MTÜde puhul, kus mõnikord on liikmeid väga palju, on erisus, et nendel on võimalik põhikirjaga põhimõtteliselt otsustada ka seda, et koosolekut kokku kutsumata otsuste vastuvõtmiseks nõutav häälte enamus on alla 50%. Kõikide teiste ühingute puhul ei ole võimalik lihthäälte enamuse nõudest kõrvale kaldada, saab kehtestada ainult kõrgemaid nõudeid, kuid MTÜde puhul on siis see võimalus ka sätestatud, et ka suuremad ühingud saaksid oma otsuseid vastu võtta. Nii, ja järgmisel slaidil on veel üks erisus, mis siis oli osa ühingutel aktsiaseltsidel ka ennem. Neil siiani oli võimalus hääletada enne koosolekut ja ka koosoleku kestel elektrooniliselt või siis posti teel, juhul kui see oli põhikirjas ette nähtud. Põhikirjades oli ta võrdlemisi väikesel arvul ühingutel ette nähtud, mis sõttu seda väga laialdaselt ei kasutatud. Ja me tegime ka ettepaneku, et see olukord on selline, mis nõuaks nagu teatud paindlikumaid reegleid. Ja hääletamise nõuded võiksid olla paindlikumad ja lihtsamad. Ja nüüd on siis eelnõus ette nähtud, et aktsiaseltside osa ühingute puhul on võimalik hääletada otsuste eelnõusid enne koosolekut, koosoleku kutsele lisatud blanketil ja selline hääletus toimub siis kirjaliku taasesitamist võimaldavas vormis, ehk enam ei pea see olema ilmtingimata digiallkirjaga, vaid võib olla ka e-posti teel, kuid oluline on tegelikult see, et ühingu juhatused peavad tagama, et sellisel juhul on ka isikud tuvastatavad ja hääletamine turvaline, ehk siis juhatus peaks nagu läbi mõtlema, et mis nõudeta ikkagi hääletamisele paneb, et ilmselt sinna mingisugused e-allkirja nõuded jäävad, et kas on siis kvalifitseeritud allkiri või mitte, et seda peaks siis nagu otsustama. Erisuseks on see, et kuigi kõik need isikud, kes hääletavad muidu otsuse eelnõu poolt enne koosolekut loetakse koosolekul osalevaks, siis ei loeta neid osalevaks nende otsuste suhtes, mida päevakorras ei olnud, mis lisatakse päevakorras korda koha peal. Ja lisaks antakse siis liikmetele võimalus nõuda otsuste kehtetuks tunnistamist ka vastuväite protokollimiseta, juhul kui see on siit oma hääle ette ja ise koosolekul füüsilist osaleda ei saanud. Ehk siis kokkuvõtlikult ma ütleksin, et minu arvates nagu koosolekute korraldamise ja otsuste vastuvõtmise osas meil enam nagu äriõiguse spetsialistidena vaadatuna nüüd ühtegi pretensiooni ei ole, et kõik need võimalused peaksid nüüd uue seadusalusel meile tulema, et põhimõtteliselt on tulevikus võimalik siis võtta otsuseid vastu, mis iganes viisil, mis siis konkreetsele ühingule ja liikmetele paremini sobib, jääb alles õigus võtta otsuseid vastu füüsilisel koosolekul, seal hulgas võimaldada siis enne koosolekut anda hääl otsuse eelnõude poolt. Tekib juurde võimalus füüsilisel koosolekul lisaks osaleda elektrooniliselt, ehk et osad liikmed on sul siis füüsiliselt ühes ruumis, teised osalevad elektrooniliste vahendite kaudu ja ka nende puhul on kolmandaks võimaluseks veel hääle etteandmine. Kolmandaks tekib siis võimalus viia koosolekud läbi puhtalt elektrooniliste vahendite kaudu ja ka sellisel juhul jääb lisaks hääle etteandmise õigus.
ning kõik ühingud saavad võimaluse võtta siis otsuseid vastu koosolekut kokku kutsumata eelnõu hääletamise läbi ning endiselt jääb alles seni kõikidel ühingutel olnud võimalus võtta otsuseid vastu mis tahes formaalsusi järgimata, juhul kui kõik on otsusega nõus ja kirjalikult seda kinnitavad ehk allkirjastavad otsuse. Ehk minu arvates on rohkem nagu tahta, ei olegi nagu võimalik. Et mul on väga hea meel, et selline eelnõu on täna valitsusele esitatud ja me jääme pikisilmi ootama selle vastuvõtmist. Aga minu poolt on kõik. Aitäh! Pirat, ma enne, kui sa mikrofoni kinni paned, küsin su käest, et kas majandusaasta aruannete esitamist edasi ei lükata? Majandusaasta aruannete esitamist edasi ei lükata, kuivõrd, ja see oli ka ainukene ettepanek, mis meie äriõiguse komissiooni poolt tehtud kommentaarides seaduseelnõule jäi arvestamata. Väga tänuväärne oli see, et Justiitsministeerium vaatamata tohutule ajalisele survele saatis oma eelnõu väga suurele ringile kooskõlastamiseks ning kõik ettepanekud analüüsiti läbi ja kõik, mis võimalik, võeti arvesse. Majandusaasta aruannete esitamise tähtaega ei pikendatud selle tõttu, et tegelikult loodavate võimaluste valguses ei ole ühelgi ühingul põhjust seda mitte teha õigeks ajaks. Kui nüüd see eelnõu võetakse vastu eelduslikult siin aprilli jooksul ja ta jõustub kohe riigiteates avaldamise järgselt, et siis eelduslikult maist peaks olema 2 kuud siis aega ükskõik mis viisil see otsus vastu võtta. Mida ma märgiks veel, et samas eelnõus on ka sees siis varasemalt juba heaks kiidetud osaühingutele võimalus osa võõrandamise ja pantimise tehingute siis läbiviimine ilma notariaalse vormita ja selles osas siis ka kiirendatakse selle seaduse jõustumist ja need võimalused peaksid jõustuma sama aegselt siis tegelikult selle uue eelnõu jõustumisega. Et see on ka väga tänuväärne ja kindlasti startup sektorile väga vajalik muudatus.